Thuvarhai bung 8. Varna ṭhatna le kum hlun zie. Varna chu a khek a, hrietna chun a rawl an suo a ni naw am a nih? Lam sira hmun insangahai le lampui ṭhuom laihai chun a ngir a, khawpui lutnaa dai kawtkhar bulahai, kawtkhar lutnahaia chun a khek rak rak a, in kuoma, Aw mihriemhai, ka khek a, ka rawl chu mihriem naupahai kuoma kan suo a nih. Aw nang mi mawl, varna hung hre thiem ta la, chun nangni invethai hrietthiemna lungril hung nei ro. Ngai ta u, thil ṭha bikhai ka hril ding a ni si a, ka hmurhai kâkna chu thil indik a ni ding a nih. Ka bau chun thudik sâk suok a ta, khawlona chu ka hmurhai ta dingin tirdak um a ni si a. Ka baua thu po po chu felna a na, chuongahai chun a kawi amanih, a sie amanih khawm a um nawh. A hre thiemtu ta ding chun a fie vawng a, hrietna hmusuoktuhai ta ding chun an dik vawng bawk a nih. Tangka ni lovin ka zirtirna hi lo pawm ro, rangkachak dit um tak nekin hrietna chu lo chang bawk unla. Lunghluhai nekin varna chu a ṭha lem si a, thil dit thei po pohai chu ama le hrilkhi ding a um nawh. Kei varna hin varna chu chengnaa ka hmang a, hrietna le ngairuot thiemna chu ka hmusuok a. Lalpa ṭi chu suol theidana a na, chapona le insuklienna le ritlona kawng le bau chapo hi ka theida a nih. Thurawnna chu ka ta a na, hrietna hrisel le hrethiemin ka um a, thilthawtheina ka nei a nih. Lalhaiin ka thuin ro an rel a, lal nauhai chun ka thuin dan ṭha an siem bawk a. Roreltuhai chun ka thuin ro an rel a, mi ṭhahai le hnuoi chunga roreltuhai po po chun. A mi hmangaituhai chu ka hmangai ve a, chun ngun takin mi zawngtuhai chun mi hmusuok bawk an tih. Hausakna le chawimawina chu ka kuoma a um a, a nih, hausaknahai le felna tlo tak el chu. Ka ra chu rangkachak nekin, a nih, rangkachak inthieng nekin a ṭha lem a. Ka hlutna khawm chu tangka dit um tak nekin a ṭha lem. Felna lampuia chun ka fe a, rorelna lampuihaia chun, a mi hmangaituhai chu neinung taka ka siem theina ding le an tangka inhai chu ka suksip theina dingin. Lalpa chun a lampui inṭannain a mi siem a, a sinthaw hmasa takhai angin. A tira inthawka chatuona indinin ka um a, hnuoi hrim la um hmain. Tuipuihai a um hma chun ka um a, varumhai tuia an sip hma chun, tlanghai siem rel an ni hmain, muolhai hma daiin lak suok ka ni ta a. Ramhai le hnuoi a la um naw lai le, khawvel pilvut inṭan hma dai chun. Vanhai chu a buotsai lai chun, chutaka chun ka um a, tuipui chung inkuol a siem lai chun, vana sumhai a siem laiin, tuipui rumhai chu a suknghet lai chun. Chuong lai chun tuipui ta dingin ramri a pek a, tuihai chun a thupek chu an bawsiet nawna dingin, leihnuoi lungphumhai chu a ruot lai chun. Ama kuoma chun sinthaw hotu ang ka lo ni a, chun ama hmaa chun hlima um rawpin ni tina a lawmna chu ka lo ni ta a. A leihnuoi po po chunga hlima umin ka lawmna chu mihriem naupahai chunga a ni ta a. Chuleiin tuhin ka naupasalhai mi lo ngai unla, ka lampui hrawttuhai chu mi hamṭha an ni si a, zirtirna chu ngai unla, var unla, dit naw hrim hrim naw ro. Ka thu hretu chu mi hamṭha a nih. Ka dai kawtkhara ni tina nghaktu, ka kawtkhar binga nghak zingtu chu. Tukhawm a mi hmutu chun hringna a hmusuok a, Lalpa ditsakna chu a chang a. Amiruokchu ka chunga suksuoltu chun ama lungril ngei a sukkhawlo a. Kei mi theidatuhai po po chun thina an hmangai a nih. Thuvarhai bung 9. Varna le invetna thilthaw hlakhai. Varna chun a in chu a bawl a, a lungban pasarihai chu a phun ta a, a ranhai chu a that a, a uoin chu a chawkpawl ta a, a dawkan khawm chu a siem rel ta bawk a, a nunghakhai chu a tir suok a, khawpui hmun insang takahai chun an khek a, tukhawm mi mawl chu hi tieng hin hung raw se, tiin hrietthiemna tlasamhai ta ding chun a hril a. Hung la, ka bei hung fa la, uoin ka chawkpawl chu hung dawn rawh. Mawlna chu maksan la dam i tih, hrietthiemna lampui chu hung hraw rawh, tiin. Hmusittu haltu chun inzakna a hmu hlak a, mi khawlo kawktu khawm chun ama ta dingin hliemna a hmu bawk hlak. Hmusittu chu kawk naw rawh, chuong naw chun theida rawi a ti che. Mi var chu kawk la, ama chun hmangai a ti che. Mi var kuoma chun inchuktirna pe la, ama chu hung var nawk sawt a ta. Mi fel chu inchuktir la, a thiemna chu hung pung a tih. Lalpa ṭi chu varna bul a na, chun mi thienghlim hrietna chu hrietthiemna bul a ni bawk. Keimaa chun i nihai chu belsa ning a ta, i dam sung kumhai chu sukpung ning an tih. I var chun nangma ta dinga var i na, i hmusit chun nangma ngeiin phur i tih. Nuhmei invet chu a hmur a thiem a, ama chu a mawl a, iengkhawm a hriet nawh. A in kawtkhara chun a ṭhung a, khawpui hmun insanghaia ṭhungna chun mi fe inlawnhai ko dingin an lampuia fe peihai chu. Tukhawm mi mawl chu hi tieng hung raw se, hrietthiemna boa um ta ding chun a hril a. Tuiinrukhai chu a thlum a, a ruka beifak chu an hnik bawk a. Amiruokchu mithihai chu chutaka chun an um ti a hriet naw a, ama nu mikhuolhai khawm chu Seol lipuia chun an um ti a hriet bawk nawh. Thuvarhai bung 10. Mi indik le mi suol khaikhina. Solomon thuvarhai. Naupa var chun a pa a suklawm a, naupa invet ruok chu a nu ta dingin phurrik a nih. Khawlona rohai chun iengkhawm hlawkna a nei nawh, amiruokchu felna chun thinaa inthawkin a sansuok. Mi fel ṭam chu Lalpa chun a phal naw a, amiruokchu mi suolhai thil chak chu a hnam zing lem. Kut zawi zuta sinthaw chu a hung pasie a, kut taima ruok chun ama chu a sukhausa. Nipui laia la khawmtu chu naupa var a na, busik huna zal ruok chu naupa inzakna intluntu a nih. Mi fel lu chunga chun malsawmnahai a um a, amiruokchu mi khawlo bau chu nunsietnain an khum a. Mi indik hriet zingna chu malsawmin a um a, mi khawlo hming ruok chu tham ral a tih. Lungrila var chu chun thupekhai pawm a ta, hmur khel hlip ruok chu sukhnuoi ning a tih. Mi indik chu ngam takin a fe a, amiruokchu a lampuihai petsantu chu hmusuok ning a tih. Tukhawm mit septu chun lungngaina an tlungtir a, hmur khel hlip ruok chu sukhnuoi ning a tih. Mi fel bau chu hringna tuikhur a na, mi suol bau ruok chu nunsietnain an khum. Theidana chun inkhingna a chawk suok a, hmangaina ruok chun bawsietna po po an khum hmang. Hrietthiemna neitu hmurahai chun varna hmu a na, hmawl chu hrietna boa um ruongzang ta ding a nih. Mi var chun hrietna a siekhawl a, amiruokchu mi invet bau chu sietna a nih. Mi hausa hausakna chu khawpui det a na, mi pasie suksietna ruok chu an pasietna a nih. Mi fel sininrimna chun hringna an tlun a, mi suol hlawkna chun suolna. Sukdikna poisatu chu hringna lampuia a um a, kawkna nghatsantu ruok chu a suksuol hlak. Theidana iptu chu hmur khel hlip a na, demna thu saksuoktu chu invet a nih. Thu a tam chun bawsietna a bo naw a, a hmur veng ṭhatu ruok chun var takin a thaw a nih. Mi fel lei chun tangka dit um ang a na, mi suol lungril chun hlutna a nei nawh. Mi fel hmurhai chun mi tam tak a chawm a, mi invet ruok chun hrietthiemna tlasamin a thi. Lalpa malsawmna chun a siem hausa a, chutaka chun lungngaina a belsa nawh. Khawlona thaw hi invet ta ding chun ruolsikna ang a na, chuong ang bawk chun hrietthiemna nei mi ta dingin varna chu a nih. Mi suol ṭitna chu ama chung ngeia hung tlung a ta, mi fel ditna chu inhlawtlingtir ning a tih. Thlivir chu a fe hmang el hlak angin mi khawlo chu a um ta naw a, nisienlakhawm mi fel chu kumkhuo lungphum ang a nih. Uoin thurin ha a sukṭim ang le, meikhuin mithai a sukthip angin mi thabo chu a tirtuhai ta dingin chuong ang bawk chu a nih. Lalpa ṭina chun nihai chu a suksei a, mi suol kumhai ruok chu suktawp ning a tih. Mi fel beiseina chu lawmna ning a ta, mi suol beiseina ruok chu bohmang a tih. Lalpa lampui chu mi fel ta ding chun kul nghet tak a na, amiruokchu suolna thawtuhai ta ding chun bohmangna a nih. Mi fel chu sawnhmang ni ngai naw ni a, mi suol ruok chu hnuoia hin cheng naw ni. Mi fel bau chun varna a hril suok a, leikhel hlip ruok chu at bawng ning a tih. Mi fel hmurhai chun lawm tlakhai chu a hriet a, mi suol bau ruok chun khel thu a sak suok hlak. Thuvarhai bung 11. Bukna indik naw chu Lalpa ta dingin tirdak um a nih. Inkhina indik ruok chu a lawm zawng a nih. Chapona chu a hung pha chun inzaknain a hung zui. Amiruokchu varna chu inngaitlawmhai kuoma a um. Mi ṭha chu a lungril indik chun ṭhuoi a ta, bawsetuhai ruok chu an khel hlipnain anni suksieng a tih. Lungsen nia chun hausakna chu a ṭhahnem chuong naw a, felna ruok chun thinaa inthawkin a sansuok. Mi fel famkim chu a felna chun a lampui kawkhmung a ta, mi khawlo chu a khawlona ngei chun tlu lem a tih. Mi ṭhahai chu an felna chun anni sansuok a ta, bawsetuhai chu an duamna ngei chun anni man a tih. Mi suol chu a thi chun a beiseina chu bohmang a tih. Mi fel naw beiseina chu iengma lo a nih. Mi fel chu buoinaa inthawkin sansuokin a um a, a hmuna chun mi khawlo chu a lut hlak. Pathien ngaisak naw mi chun a bauin a tuolbawm chu a suksiet a, nisienlakhawm mi fel chu hrietna leia sanhim a nih. Mi fel le ṭha taka a khawsak sung po khawpui chu a him hlak. Chun mi suol chu a thi pha chun lawmna a um hlak. Mi indik malsawmna leiin khawpui chu chawimawiin a um a, nisienlakhawm khawpui chu mi suol baua peithlakin a um hlak. A tuolbawm ngaineptu chu varna bo a nih. Nisienlakhawm mi hrietthiemna nei mi chu a to ṭawk ṭawk. Mi lawthmang invak vel chun thuruk a phawr hlak a, amiruokchu mi ringum tak chun thu chu a ip hlak. Ṭhuoitu var um nawnaa chun mi an tlu hlak a, nisienlakhawm remruottuhai tamnaa chun himna a um. Hrietlo mi ta dinga inkhamtu chu kawisieng a ta, inkhamtu ni nuom nawtu ruok chu nghet lem a tih. Nuhmei zangai thei chun inzaumna a kawl zing a, Pathien kawlhrawng chun hausaknahai a kawl hlak. Mi zainem tak chun a lungril ta ding ngeiin thil ṭha a thaw a, amiruokchu mi rilo chun ama tisa ngei a sukbuoi. Mi rilo chun hlaw hmusit um takhai chu a hlaw a, nisienlakhawm felna tutu chun lawmman indik tak chu a hmuh. Felnaa ngir det tlattu chun hringna chu hmung a ta, suolna hnawttu chun a thina ding ngeiin a thaw a nih. Lungrila khel hliphai chu Lalpa ta dingin tirdak um an na, Amiruokchu an lampuia fel famkimhai chu a lawm zawng an nih. Mi rilo chu hrem lovin um naw a nih. Nisienlakhawm mi fel thla chu sanhim ning a tih. Nuhmei hmelṭha lungvar bo chu vawkpui hnara rangkachak kutsebi ang a nih. Mi fel dit zawng chu thil ṭha chau a nih. Nisienlakhawm mi rilo beiseina chu lungsenna chau a nih. Phal taka petu pung deu deu si a um a, a pek ding ang pe si loa tlasam ngawi ngawi a um bawk a. Mi dik tlai chu sukhausak ning a ta, hadamna tuibuktu chu ama ngei khawm tuibuk khum ning a tih. Bu inrotu chu miin ṭawngsiein phur an tih. Amiruokchu a zawrtu lu chunga chun malsawmna um lem a tih. Thil ṭha ngun taka zawngtu chun ditsakna a zawng a nih. Amiruokchu pawitawkna zawngtu chunga chun sietna a tlung hlak. A hausaknahai ring mi chu tlung a ta, mi fel ruok chu hna hring angin inno a tih. Mi ama in ngei sukbuoitu chun takbo ro hlung a ta, mi invet chu mi var siehlaw ning a tih. Mi fel ra chu hringna thingkung a na, thlarau mantu chu mi var a nih. Ngai ta, mi fel chu hnuoia hin thung ning a ta, mi suol le mi khawlohai ruok chu thung an va ni nasa awm de. Thuvarhai bung 12. Inchuktirna ngainatu chun hrietna a ngaina a, nisienlakhawm kawkna theidatu chu intlaw a nih. Mi ṭha chun Lalpa ditsakna hmung a ta, suongtuona suol nei mi ruok chu thiem naw inchangtir a tih. Mihriem chu khawlonain indin suok an ni ngai naw a, mi fel zung ruok chu sawnhmang a ni ngai nawh. Nuhmei ringum chu a pasal ta dingin lallukhum a na, thil inzapuium thawtu ruok chu a ruhai ta dingin inngena a nih. Mi fel ngaituhai chu thil indik a na, mi rilo thurawn ruok chu inhlemna a nih. Mi rilo thuhai chu thisen insuo dinga inchantu ang chu a na, nisienlakhawm mi fel bau chun mihai a sansuok hlak. Mi khawlohai chu peithlakin an um a, an um ta naw a, nisienlakhawm mi fel insung ruok chu a ngir zing hlak. Mi chu a varna ang hu peiin hril mawi ning a ta, nisienlakhawm lungril khel hlip nei mi chu ngainep ning a tih. Mi mani le mani insie chunga fak ding nei si lo nekin mi hausa rak lo fak khawp nei si kha a ṭha lem. Mi fel chun a ranhai hringna chu a ngaisak a, mi suol zangaina innem ruok chu a ri lo. A lo inlettu chun bu nei ṭeu a ta, amiruokchu mi teplohai zuitu chu hrietthiemna bo a nih. Mi suol chun mi rilohai len chu a ditpui a, mi fel zung ruok chun ra an suo. Hmurhai bawsietnaa chun mi rilo chang chu a um a, mi fel ruok chu buoinaa inthawk chun hung suok a tih. A baua ra thil ṭha chun mi chu suktlai ning a ta, ama kuta thilthawhai ngei chu a kuoma pek ning a tih. Ama mithaia chun mi invet lampui chu an dik a, mi var ruok chun thurawn chu a ngai hlak. Invet lungsenna chu hriet ur a ni hlak a, mi var ruok chun inzakna chu a thup hmang hlak. Hrepuitu indik chun felna chu an entir a, hrepuitu khel hlip ruok chun hlemna an entir hlak. Kawlhnam sun anga tlahawl taka thu hril a um a, mi var lei ruok chun damna a siem. Thutak hmur chu kumkhuoin a um a, lei khel hlip ruok chu mitkhap kar chau dai a nih. Ritlona rawt suoktuhai lungrila chun hlemna a um a, inremna rawt suoktuhai kuoma ruok chun hlimna a um. Mi fel kuoma chun thil pawi hrim tlung naw ni a, mi suol ruok chu ritlonaa suksip ning a tih. Hmur khel hliphai chu Lalpa ta dingin tirdak um an na, indik taka thawtuhai ruok chu a lawmna an ni hlak. Mi var chun a hrietna chu a thup a, Invethai lungril ruok chun invetna a khêkpui. Mi taima kut chun rorêlna chu kawl a ta, mi thabo ruok chu sin inthawluitirna hnuoia sie nîng a tih. Lungrila lungkhamna nei chun mi a sukrik a, thu ṭha ruok chun mi a suklâwm hlak. Mi fel chun a tuolbâwmhai ân rawnpui a, mi rilo ruok chun a bawthleng phut hlak. Mi thabo chun a sakap chu a hme naw a, mi taima ruok chun a thil neihai chu ân hlut hlak. Mi fel lampuia chun hringna a um a, chutaka chun thina a um nawh. Thuvarhai bung 13. Naupa var chun a pa inchuktirna chu a ngai a, hmusittu ruok chun kawkna chu a ngai nawh. Mi'n a baura suoka inthawkin thil ṭha chu fang a ta, mi ringum naw lungril ruok chun hrangsietna fang a tih. A hmur veng ṭhatu chun a hringna chu a kawl ṭha a, mi hmur tam ruok chun suksietna tuok a tih. Mi thabo lungril chun a châk hlaka chu iengkhawm a nei nawh, mi taima lungril ruok chu tlai hleng a tih. Mi fel chun khêl hril a theida a, mi khawlo ruok chun inzakna a siemin kawkna a hung lak lut hlak. A lampuia mi indik chu felnain a veng a, khawlona ruok chu mi suol chu a bun thluk. Mi pakhat ama le ama hausa taka inngai, iengkhawm nei lo a um a, ama le ama pasie anga um hausa tak a um bawk. Mihriem hringna intlanna chu a hausaknahai a nih. Amiruokchu mi pasie ruok chun halna chu a ngai nawh. Mi fel varna chu a hlim a, mi rilo khawnvar ruok chu herhlum nîng a tih. Chapona chun inhalna a suksuok a, thurawn ṭhaa ruok chun varna a um. Tep lo mei meia hausakna hmu chun kiem a ta, sawl taka la khawmtu chun a pung hmung a tih. Beiseina hlawsam chun lungril a sukdam naw a, a châk zawng chu a hung tlung pha ruok chun hringna thing a nih. Tukhawm inchuktirna hmusittu chun ama chunga sietna an tlun hlak a, amiruokchu thawpêk ṭitu chu lawmman pêkin um a tih. Mi var inchuktirna chu hringna tuikhur a na, thina changhaia inthawk fe kiengna le. Hrietthiemna ṭha chun ditsakna a chang a, mi ringum naw lampui ruok chu a kherin khawng. Mi var chun hrietna le sin a thaw a, mi invet ruok chun invetna chu a thedar. Thangko khawlo chu thil suolah a tlu hlak a, aiawtu ringum ruok chu a hrisel a nih. Tlaksamna le inzakna chu inchuktirna selkaltu kuoma chun um an ta, kawkna poisatu ruok chu chawimawi nîng a tih. Nuom zawng sukpuitling hin lungril a suklawm a, amiruokchu suolnaa inthawka fe kieng hi invethai ta ding chun thil thei lo a nih. Mi varhai intlawnpui la, nang khawm var i tih. Mi invethai inruolpui ruok chun sietna a nih. Thil ṭha naw chun mi suolhai chu a hnawt zui a, mi fel ruok chu thil ṭhaa thung nîng a tih. Mi ṭha chun a tuhai ta ding chenin ro hlu ding a maksan pêk hlak a, mi suol hausakna ruok chu mi fel ta dinga sie khawl a ni lem. Pasiehai hnuoia inletnaa chun vu tam tak a um a, amiruokchu remruot fel naw leia suksietin a um hlak. A hmawl hlatu chun a naupa theida a, ama hmangaitu ruok chun taima takin a thunun hlak. Mi fel chun a dit tawkin a fak hlak a, mi rilo phing ruok chu dit tawk a nei nawh.